Ciao Ciao Ciao, non ancora non è Mi cercano di capire il cuoco Ciao Adesso a parlare di vento dai Tanto io sono sessato Perfetto E ci stava? Scusa Ecco così, aspetta Ok provate a illuminarla un po' più lentamente Aspetta un attimo lei che arrivi Poi venite in verso di me Fermatevi e illuminate la porta dentro di me Quando vuoi Ci troviamo nella casa della signora Baccano Si dice si è infestato Io ancora ti dice Ok rifai, rifai ancora Così Ti appoggi così e la guardi Ridendo vai Così ci ricordiamo Che il punto è quello Ok Ma scenditi dico Ma non mi viene scenditi dico Scenditi dico Vedo Mamma mia Fallo ancora che provo Vai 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 Oh mio dio Nooo Nooo Eh vaffanculo Ceno Se cercate delle risposte Non le troverete Sì Ci stava qua Lasciamo andare Se cercate delle risposte Non le troverete Chi stai Arriviamo Vai rifai Non le troverete Se cercate delle risposte Oggi non ci siamo Oggi non ci siamo Oggi non ci siamo Chi sei tu? Io sono Iron Man Se cercate delle risposte Non le troverete Non riesco a... No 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 Eh no no Eh no Allora perché se lo chiudiamo in cucina Gratta la porta Se lo chiudiamo in corridoio pure Allora Eh arriva l'alto Minchia oh Scusate No maledetta bella Era una festa di Halloween di Marta Sì Era una festa di Halloween di Marta Sei bastardo Vai di là Qualche problema Eh sì, ciao Ciao Sei struzzo No Video 45 La festa di Halloween di Marta No aspetta Mantengo questa eh Vai dai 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 No tranquillo eh Stai buono Ma se tu me stai ridendo Cazzicchia lei E' così Vai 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 Ma non guardarlo Ascolta Vai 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 Non scende No Marco Ho guardato in macchina Non so perché Ma è buio Non le fiume Ale Beh vai vai Era buona Ancora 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 L'immagine è buona Che stai a fregare l'audio Via E' scomparso No scusate E' andato in bagno Ale basta Dai Ma io cosa c'entro Niente non lo so Guarda Cosa c'è Cazzo sei stato fortunato Dai Sto un po' dietro male Dai Dai Vai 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 Dai Com'è la